Fortíð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ungfrú. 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 Mál. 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 Könguló. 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 Pita. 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 Stanta. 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 Baðherbergi. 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 Lífið. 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 Hrópa. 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 Fortíð. Fortíð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ungfrú. Ungfrú. Mál. Mál. Könguló. Könguló. Pita. Pita. Standa. Standa. Baðherbergi. Baðherbergi. Lífið. Lífið. Hrópa. Hrópa. Þjófur. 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 F. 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 Hvar. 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 Halda. Halda. Halda.
Halda. Leiðilegur. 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 Hættulegt. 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 Fjársjóður. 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 Efni. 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 Sveifla. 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 Aldrei. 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 Þjófur. Þjófur. Ef. Ef. Hvar. Hvar. Halda. Halda. Leiðilegur. Leiðilegur. Hættulegt. Hættulegt. Fjársjóður. Fjársjóður. Efni. Efni. Sveifla. Sveifla. Aldrei. Aldrei. Hált. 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 Verða. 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 Sandur. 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 Gegn. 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 Afhýða. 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 Ævintýri. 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 Verkfall. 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 Sofa. Sofa.
Sova. Sova. Trust. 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 Hált. Hált. Verða. Verða. Sandur. Sandur. Afíða. Afíða. Ævintýri. Ævintýri. Verkfall. Verkfall. Sofa. Sofa. Trust. Trust. Gagn. Gagn. Alveg. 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 Uppáhalds. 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 Back. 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 Japanska. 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 Síðan. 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 Ennþá. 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 Nokkrir. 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 Allavega. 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 Sund. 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 Virðingu. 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 Alveg. Alveg. Uppáhalds. Uppáhalds. Back.
Back. Japanska. Japanska. Síðan. Síðan. Ennþá. Ennþá. Nokkrir. Nokkrir. Allavega. Allavega. Sundl. Sundl. Virðingu. Virðingu. Fá. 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 Eyða. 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 Mynd. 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 Fagna. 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 Olja. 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 Himin. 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 Jarðvegur. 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 Ferð. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Flytja. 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 Fá. Fá. Eyða. Eyða. Mynd. Mynd. Fagna. Fagna. Olja. Olja. Himinn. Himinn. Jarðvegur. Jarðvegur. Ferð. Ferð. Hvers vegna? Hvers vegna? Flytja. Flytja.
Útskýra. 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 Meða. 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 Við. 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 Búast. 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 Kúla. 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 Vatnið. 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 Segja. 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 Hávar. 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 Klárt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Útskýra. Útskýra. Meða. Meða. Við. Við. Búast. Búast. Kúla. Kúla. Vatnið. Vatnið. Segja. Segja. Hávar. Hávar. Klárt. Klárt. Vegna þess að. Vegna þess að. Bænum. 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 Haf. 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 Öðlast. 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 Reiður. Reiður. Reiður.
Reyður. Augnablik. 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 Ríkur. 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 Skáp. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Eyja. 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 Höndla. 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 Bænum. Bænum. Haf. Haf. Öðlast. Öðlast. Reiður. Reiður. Augnablik. Augnablik. Ríkur. Ríkur. Skáp. Skáp. Nú þegar. Nú þegar. Eyja. Eyja. Höndla. Höndla. Leigubíl. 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 Borð. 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 Franska. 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 Kjósa. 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 Nemandi. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Einmana. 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 Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Gönguferðir. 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 Gróft. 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 Leigubíl. Leigubíl. Borð. Borð. Franska. Franska. Kjósa. Kjósa. Nemandi. Nemandi. Búa til. Búa til. Einmana. Einmana. Þreyttur. Þreyttur. Gönguferðir. Gönguferðir. Gróft. Gróft. Giftast. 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 Afrita. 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 Trubla. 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 Greiða. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Kraftaverk. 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 Mun. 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 Opinber. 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 Gott. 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 Svangur. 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 Giftast. Giftast. Afrita. Afrita. Trubla.
Trubla. Greiða. Greiða. Við hliðin á. Við hliðin á. Kraftoverk. Kraftoverk. Mun. Mun. Opinber. Opinber. Gott. Gott. Svangur. Svangur. Hósti. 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 Hönnuður. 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 Vasaklútur. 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 Kóróna. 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 Kínverska. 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 Saltur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Áttunda. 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 Dagblað. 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 Friður. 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 Hósti. Hósti. Hönnuður. Hönnuður. Vasaklútur. Vasaklútur. Kóróna. Kóróna. Kínverska. Kínverska. Saltur. Saltur. Koma inn. Koma inn. Áttunda. Áttunda. Dagblað. Dagblað. Friður. Friður.
Almennt. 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 Hitler. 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 Fist. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Innihalda. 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 Kolkrabba. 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 Stykki. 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 Andstæða. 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 Leyfa. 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 Almennt. Almennt. Hitler. Hitler. Fyrst. Fyrst. Ruggla saman. Ruggla saman. Fara framhjá. Fara framhjá. Innihalda. Innihalda. Kolkrabba. Kolkrabba. Stykki. Stykki. Andstæða. Andstæða. Leyfa. Leyfa. Vista. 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 Fjórða. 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 Meðal. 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 Þjóta. Þjóta. Þjóta.
Þjóta. Þótt. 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 Móta. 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 Snjallt. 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 Saman. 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 Mæla. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vista. Vista. Fjórða. Fjórða. Meðal. Meðal. Þjóta. Þjóta. Þótt. Þótt. Móta. Móta. Snjallt. Snjallt. Saman. Saman. Mæla. Mæla. Einu sinni. Einu sinni. Krukku. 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 Flugmaður. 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 Fljótur. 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 Vekkur. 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 Sitja. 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 Ýmsar. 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 Hefðbundin. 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 Mikill. Mikill.
Mikill. Mikill. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Sem. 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 Krukku. Krukku. Flugmaður. Flugmaður. Fljótur. Fljótur. Veggur. Veggur. Sitja. Sitja. Ýmsar. Ýmsar. Hefðbundin. Hefðbundin. Mikill. Mikill. Taka eftir. Taka eftir. Sem. Sem. Fyrirgefningu. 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 Vandræðalegur. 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 Heppin. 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 Mars. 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 Körfubolti. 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 Myrkur. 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 Ósk. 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 Háskóli. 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 Sapp. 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 Hugsa. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Heppin.
Happen. Mars. Mars. Körfubolti. Körfubolti. Myrkur. Myrkur. Ósk. Ósk. Háskóli. Háskóli. Sapp. Sapp. Hugsa. Hugsa. Teiknimynd. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Tannkrem. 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 Sjönda. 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 Hvað? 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 Tjá. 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 Mikilvægt. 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 Annar. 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 Nútíma. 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 Frægur. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Skiptast á. Skiptast á. Tannkrem. Tannkrem. Sjönda. Sjönda. Hvað? Hvað? Tjá. Tjá. Mikilvægt. Mikilvægt. Annar. Annar. Nútíma. Nútíma. Frægur. Frægur.
Þakka. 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 Binda. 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 Hátt. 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 Verð. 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 Krakki. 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 Endurheimta. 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 Draga. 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 Löngun. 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 Skák. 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 Slæmt. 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 Þakka. Þakka. Binda. Binda. Hátt. Hátt. Verð. Verð. Krakki. Krakki. Endurheimta. Endurheimta. Draga. Draga. Löngun. Löngun. Skák. Skák. Slæmt. Slæmt. Passa. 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 Ótti. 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 Fljótt. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Hiti. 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 Tölva. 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 Bæði. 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 En. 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 Rólegur. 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 Bitur. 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 Passa. Passa. Ótti. Ótti. Flucht. Flucht. Vilt. Vilt. Hiti. Hiti. Tölva. Tölva. Bæði. Bæði. En. En. Rólegur. Rólegur. Bitur. Bitur. Eitthvað. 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 Kartöflu. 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 Gefa. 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 No. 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 Skifta. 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 Sjötta. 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 Sjúkrabíll. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nothæft. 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 Eitthvað. Eitthvað. Kartöflu. Kartöflu. Gefa. Gefa. Nó. Nó. Skipta. Skipta. Sjötta. Sjötta. Sjúkrabíl. Sjúkrabíl. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nothæft. Nothæft. Festa. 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 Sammála. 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 Oft. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kasta. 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 Tilheyra. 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 Sína. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Pósthús. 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 Sölu. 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 Festa. Festa. Sammála. Sammála. Oft.
Oft. Í gegnum. Í gegnum. Kasta. Kasta. Tilheyra. Tilheyra. Sýna. Sýna. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Pósthús. Pósthús. Sölu. Sölu. Rík. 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 Veltu. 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 Deila. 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 Fella. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Velja. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Örlítið. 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 Málmur. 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 Lesa. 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 Rík. Rík. Veltu. Veltu. Deila. Deila. Fella. Fella. Á milli. Á milli. Velja. Velja. Flýttu þér. Flýttu þér. Örlítið. Örlítið. Málmur. Málmur. Lesa. Lesa.
Hræðinlegt. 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 Hugur. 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 Þjóna. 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 Vísindi. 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 Bítu. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Vinkjarnlegur. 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 Hrættur. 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 Poka. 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 Gleima. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hugur. Hugur. Þjóna. Þjóna. Vísindi. Vísindi. Bítu. Bítu. Reyðu fé. Reyðu fé. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hrættur. Hrættur. Poka. Poka. Gleima. Gleima. Viss. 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 Þorp. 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 Heimskur. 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 Engin. Engin. Engin.
Engin. Skref. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Fljótlega. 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 Berg. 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 Frumskógur. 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 Lím. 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 Viss. Viss. Þorp. Þorp. Heimskur. Heimskur. Engin. Engin. Skref. Skref. Taka þátt. Taka þátt. Fljótlega. Fljótlega. Berg. Berg. Frumskógur. Frumskógur. Lím. Lím. Saga. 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 Útsýni. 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 Klóra. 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 Venja. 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 Ljúfengur. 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 Bráð. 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 Stærð. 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 Rétt. Rétt.
Rétt. Rétt. Annar. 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 Sirkus. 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 Saga. Saga. Útsýni. Útsýni. Klóra. Klóra. Venja. Venja. Ljúffengur. Ljúffengur. Bráð. Bráð. Stærð. Stærð. Rétt. Rétt. Annar. Annar. Sirkus. Sirkus. Bíómynd. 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 Tungumál. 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 Starf. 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 Gjöf. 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 Sjúkrahús. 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 Byrðast. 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 Kenna. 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 Slys. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Telja. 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 Bíómynd. Bíómynd. Tungumál. Tungumál. Starf.
Starf. Gjöf. Gjöf. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Byrðast. Byrðast. Kenna. Kenna. Slys. Slys. Einkaaðila. Einkaaðila. Telja. Telja. Bað. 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 Höfuðborg. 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 Fjórðungur. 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 Nágranni. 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 Hlusta. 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 Dagsetning. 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 Vaxa. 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 Vel. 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 Láta. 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 Skína. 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 Bað. Bað. Höfuðborg. Höfuðborg. Fjórðungur. Fjórðungur. Nágranni. Nágranni. Hlusta. Hlusta. Dagsetning. Dagsetning. Vaxa. Vaxa. Vel. Vel. Láta. Láta. Skína. Skína.
Orsök. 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 Varlega. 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 Kóla. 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 Vinsæll. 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 Rúm. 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 Gott. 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 Þyrla. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Orðabók. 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 Ræðu. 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 Orsök. Orsök. Varlega. Varlega. Kóla. Kóla. Vinsæll. Vinsæll. Rúm. Rúm. Gott. Gott. Þyrla. Þyrla. Á bak við. Á bak við. Orðabók. Orðabók. Ræðu. Ræðu. Nema. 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 Tár. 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 Rúlla. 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 Rúlla.
Mest. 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 Inni. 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 Alltaf. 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 Höfuðverkur. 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 Heimurinn. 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 Vandræði. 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 Nema. Nema. Tár. Tár. Rúlla. Rúlla. Mest. Mest. Inni. Inni. Alltaf. Alltaf. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Heimurinn. Heimurinn. Vandræði. Vandræði. Umönnun. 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 Stutt. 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 Sviði. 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 Skjóta. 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 Ljóð. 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 Þetta. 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 Greiði. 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 Vondur. Vondur. Vondur.
Vondur. Svo. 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 Eiga. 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 Umönnun. Umönnun. Stutt. Stutt. Sviði. Sviði. Skjóta. Skjóta. Ljóð. Ljóð. Þetta. Þetta. Greiði. Greiði. Vondur. Vondur. Svo. Svo. Eiga. Eiga. Þeirra. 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 Taka. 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 Leikhús. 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 Tungu. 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 Magaverkur. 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 Skríða. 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 Hver. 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 Sleppa. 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 Strax. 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 Trúa. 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 Þeirra. Þeirra. Taka. Taka. Leikhús. Leikhús.
통구 통구 마가버쿠르 마가버쿠르 스크리다 스크리다 hver hver sleppa sleppa strax strax trúa trúa Blása. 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 Heiðarlegur. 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 Einhver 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 Úlfur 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Útskrifast. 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 Fyrirtæki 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 Sópa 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tjörn. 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 Blása. Blása. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Einhver. Einhver. Úlfur. Úlfur. Kveikja á. Kveikja á. Útskrifast. Útskrifast. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Sópa. Sópa. Halda áfram. Halda áfram. Tjörn. Tjörn. Öld.
Öld. Öld. Öld. Hækkaði. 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 Eldhús. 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 Ekkert. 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 Aðeins. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Súkkulaði. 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 Risaeðla. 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 Þungur. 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 Annað. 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 Öld. Öld. Hækkaði. Hækkaði. Eldhús. Eldhús. Ekkert. Ekkert. Aðeins. Aðeins. Í korna. Í korna. Súkkulaði. Súkkulaði. Risaeðla. Risaeðla. Þungur. Þungur. Annað. Annað. Fullkomin. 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 Skilja. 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 Hringur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með.
Herra. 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 Petra. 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 Sársauki. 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 Hljóður. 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 Íta. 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 Vakandi. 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 Fullkomin. Fullkomin. Skilja. Skilja. Hringur. Hringur. Koma með. Koma með. Herra. Herra. Betra. Betra. Sársauki. Sársauki. Hljóður. Hljóður. Íta. Íta. Vakandi. Vakandi. Kvarta. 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 Inngangur. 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 Duglegir. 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 Finna. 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 Bilen. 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 Erlendum. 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 Röð. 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 Jól. Jól. Jól.
Jól. Skipstjóri. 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 Fylla. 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 Kvarta. Kvarta. Inngangur. Inngangur. Duglegir. Duglegir. Finna. Finna. Bilun. Bilun. Erlendum. Erlendum. Röð. Röð. Jól. Jól. Skipstjóri. Skipstjóri. Fylla. Fylla. Mikið. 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 Reglíf. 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 Sulta. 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 Engill. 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 Hellir. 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 Munur. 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 Frí. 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 Kæru. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Framboð. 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 Mikið. Mikið. Reglíf. Reglíf. Sulta. Sulta.
Engill. Engill. Hellir. Hellir. Munur. Munur. Frí. Frí. Kæru. Kæru. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Framboð. Framboð. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sólríka. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Undra. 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 Tvöfalt. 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 Gras. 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 Fylgja. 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 Veit. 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 Kettlingur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Sólríka. Sólríka. Hér að framan. Hér að framan. Undra. Undra. Tvöfalt. Tvöfalt. Gras. Gras. Fylgja. Fylgja. Veit. Veit. Kettlingur. Kettlingur. Bílskur.
Bílskúr. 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 Aftur. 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 Áhugamál. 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 Daglega. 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 Klæðast. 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 Hreyfing. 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 Brjóta. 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 Fingur. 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 Flýja. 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 Neta. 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 Bílskúr. Bílskúr. Aftur. Aftur. Áhugamál. Áhugamál. Daglega. Daglega. Klæðast. Klæðast. Hreyfing. Hreyfing. Brjóta. Brjóta. Fingur. Fingur. Flýja. Flýja. Neta. Neta. Sætur. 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 Úti. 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 Fær. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út.
Markmið. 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 Hugrekki. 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 Öðruvísi. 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 Mæta. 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 Lána. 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 Segull. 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 Sætur. Sætur. Úti. Úti. Fær. Fær. Breiða út. Breiða út. Markmið. Markmið. Hugrekki. Hugrekki. Öðruvísi. Öðruvísi. Mæta. Mæta. Lána. Lána. Segull. Segull. Pakki. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Markaður. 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 Lau. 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 Uppskeru. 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 Hunsa. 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 Ferðast. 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 Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Stöð. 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 Pakki. Pakki. Æfa sig. Æfa sig. Markaður. Markaður. Lá. Lá. Uppskeru. Uppskeru. Hunsa. Hunsa. Ferðast. Ferðast. Þægilegt. Þægilegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Stöð. Stöð. Stemma. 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 Líka. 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 Áætlun. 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 Takmörk. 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 Foreldrar. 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 Kynna. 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 Lif. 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 Undarlegt. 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 Dýrmætur. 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 Matvöruverslun. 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 Stemma. Stemma. Líka. Líka. Áætlun. Áætlun.
Takmörk. Takmörk. Foreldrar. Foreldrar. Kynna. Kynna. Lif. Lif. Undarlegt. Undarlegt. Dýrmætur. Dýrmætur. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Lengra. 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 Undirrita. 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 Peninga. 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 Björt. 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 Án. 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 Manneskja. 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 Hæð. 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 Rífast. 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 Gæti. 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 Para. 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 Lengra. Lengra. Undirrita. Undirrita. Peninga. Peninga. Björt. Björt. Án. Án. Manneskja. Manneskja. Hæð. Hæð. Rífast. Rífast. Gæti. Gæti. Bara. Bara. Lina.
Lína. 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 Augljóslega. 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 Bekknum. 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 Íkring. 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 Hækka. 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 Alvöru. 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 Erfitt. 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 Jafnvel. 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 Tvisvar. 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 Par. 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 Lína. Lína. Augljóslega. Augljóslega. Bekknum. Bekknum. Íkring. Íkring. Hækka. Hækka. Alvöru. Alvöru. Erfitt. Erfitt. Jafnvel. Jafnvel. Tvisvar. Tvisvar. Par. Par. Slétt. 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 Læsa. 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 Keppninni. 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 Kastala. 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 Kastala.
Setning. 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 Miðja. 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 Strönd. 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 Neita. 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 Heyra. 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 Viðgerð. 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 Slétt. Slétt. Læsa. Læsa. Keppninni. Keppninni. Kastala. Kastala. Setning. Setning. Miðja. Miðja. Strönd. Strönd. Neita. Neita. Heyra. Heyra. Viðgerð. Viðgerð. Fyrirgefa. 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 Hata. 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 Skál. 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 Áhugavert. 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 Áhorfendur. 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 Ellefta. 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 Fiskur. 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 Sigla. Sigla. Sigla.
Sigla. Byggja. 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 Byggjast afsökunar. Byggjast afsökunar. Byggjast afsökunar. Byggjast afsökunar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hata. Hata. Skál. Skál. Áhugavert. Áhugavert. Áhorfendur. Áhorfendur. Ellefta. Ellefta. Diskur. Diskur. Sigla. Sigla. Byggja. Byggja. Byggjast afsökunar. Byggjast afsökunar. Vinsamlegast. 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 Snirtilegur. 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 Safna. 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 Blóð. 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 Kalla. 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 Dónalegur. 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 Ódýr. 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 Feimin. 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 Grínisti. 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 Blokk. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Snirtilegur. Snirtilegur. Safna. Safna.
Blóð. Blóð. Kalla. Kalla. Tónalegur. Tónalegur. Ódýr. Ódýr. Feimin. Feimin. Grínisti. Grínisti. Blokk. Blokk. Nagli. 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 Knúsa. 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 Latur. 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 Vinna. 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 Þörf. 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 Nefna. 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 Teikna. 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 Fjara. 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 Dauður. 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 Vitlaus. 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 Nagli. Nagli. Knúsa. Knúsa. Latur. Latur. Vinna. Vinna. Þörf. Þörf. Nefna. Nefna. Teikna. Teikna. Fjara. Fjara. Dauður. Dauður. Vitlaus. Vitlaus. Súr.
Súr. Súr. Súr. Verður. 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 Met. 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 Klifra. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hamar. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Þvottahús. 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 Nerra. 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 Neitt. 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 Súr. Súr. Verður. Verður. Met. Met. Klifra. Klifra. Á meðan. Á meðan. Hamar. Hamar. Hver sem er. Hver sem er. Þvottahús. Þvottahús. Hnerra. Hnerra. Neitt. Neitt.